Speaking English pattern ibár mazé asé dé, group ottú tará niyóre bolla ejazot do. Tará eçé gólibolla bóli ejazot, tará eçé kóimpu goró. Tará añárar group mazé join óibolla bóli, participate óibolla bóli, taráre ejazot do, tará kóimpu do. Añára ekká hotá hoóbolla ejazot do na, hotá, añára hók hotá hoóbolla ejazot do. Mabala yíanor mazé. Añára Ruáingar babote hotá hoóbolla añáre ekká hoó na, ejazot do na. Héilla hodún añára English or mazé hodún hotá hoó diya, stress ibálla hoó no. Lene añára hás gorí céc foijjonto saiyum, ar share gorí dóna hámaka, hámaka lambár añára fotome bedi bare support gorí naki share gorí diyo, onno onno hañsé, onno onno hañsé ki share gorí diyo mane. Assalamu alaikum. Acá gorí onora beggún gom asó. Lele yián tí ar uggwá stress loi aiccí, hás gorí speaking English pattern loi, uggwá pattern loi aiccí. Pattern ibár añára céc foila, añára stress ibáre saiyum. Stress ibár mazé ki hoódde añára fotome saiyum ne. Yián mazé asé dé, please allow plus object, please allow plus ki object óibo. Object baade uggwá to plus infinitive, to plus ki infinitive. Ar other words, ar baade plus ki other word óibo dé na. Lele please allow baade uggwá object óibo, tarfor plus to plus ki infinitive, plus other word, tarfor onno word ókkol di faribá né. Óile añára ibáre hondilla gorí estemal gorí undi híyan sai mane, añára ejazot do, añára hoito do, añára hoóbolla do, ejazot do, hók hotá hoóbolla ejazot do, añára tará maribolla ejazot do, héilla gorí añára ki estemal gorí no. Tará please allow baade direct object gole to plus ki infinitive re añára golai di fari no. It's easy. So just to follow this expression. Okay, let's see an example. Number one mazé añára example sailé, hoilla, añára héilla gorí hoito sai dé óile, masalan añára hoito do añáre, dóro sóiyi hoito do. Please allow to say that us. Please allow me to say that us. Allow baade uggwá direct object re aái zaibo. Please allow me to say that us. Mane añáre hók hotá hoito do. Please allow me. Mane añáre ki ejazot do. To say hoóbolla baade that us. Hók hotá hoóbolla bóli añáre ejazot do. Añáre hoito do. Añáre ekkán allow zenane añára egiya kóimpu no goríba, kóimpu goittó hoddúr no. Añáre hoito do. Hók hotá hoóbolla, hók hotá hoito do. Please allow me to say that us. Añáre hók hotá hoito do. Añára zodi añára enkor sailé, añáre hoito do kessú e case yiánor babote añáre kessú hoito do. Please allow me to say something about this case. Please allow me to say. Please allow me to say. Mane añáre kessú hoito do. Something about this case. E case yiánor babote kessú añáre hoito do na. Case yiánor babote kessú añáre ki hoito, kessú hoito do. Kena? Please allow me to say this case. Mane case yiánor babote, case solodde yiánor babote añáre kessú hoito do añáre. Kena? Añáre zodi hoito sailé, añáre hoito sailé, ibáre dóro biya goittó do, masal biya goittó ma bafe no der. Ibáre biya gorá de folo, biya goittó do na ibáre. Please allow her to get married. Please allow her to get married. Please allow her to get married. Ibáre biya goríbolla de folo, biya goittó do na ibáre. Buzó na? Get married mane biya gorón, buzó na? Accá, hítare group ottú niyóli zaito do. Masal niyóli zaito, buk gorí add gorí folo, buk gorí. Tar group ottú niyóli zaito hoó na, somosya nai. No hoiya, please allow him, mane tare do fariba, to leave the group. Group ottú leave óibolla tare ejazot di fariba, to group ottú niyóli zaito hoi fariba, somosya nai. Please allow him, mane tare ejazot di fariba, to leave the group. Group ottú niyóli zaibolla hoó tare. Aró hoó sailé añára mane no gorí añára do kinibolla, uggwá mobile kinibolla do. Please allow me to buy a mobile, to buy a computer, to buy a phone, to buy a shorts, fariba. Please allow me to buy a mobile. Mane aró uggwá mobile kinibolla bóli ki do? Ejazot do no. Please allow me, mane aró ejazot do. To buy a mobile. Uggwá mobile kinibolla bóli ki do? Ejazot do, kina? Okay. Sai endere number 6, solom sowan, mala sowan sai na. Mane gorí añáre participant óito do group mazé gólibolla ejazot do, gólibolla do na. Ne? Participant, participate bolla no. Please allow me to participate this group. Please allow me, mane añáre allow goró, to participate the group, to participate this group. E group or mazé gólibolla añáre allow goró na, kóimpu goró na. No hoiya? Mane añáre tara maribolla ejazot do, tor monti. Tarar monti añáre maribolla ejazot do. Please allow me to beat him. Mane añáre ejazot do, tara maribolla bóli. In front of them, in front of you, tor monti, tarar monti. Fariba na? E dóilla banai fariba. E uzu kintu hé dur kino behano. E send stretch anore zeni stretch dibo, stretch anore follow goriba diya, stretch an follow gorile dóilla. Mane añáre join bolla do, ejazot do. Please allow me to join. Please allow me to join. Añáre ejazot do na, añáre kóimpu do na, join bolla bóli. Aró hoó sailé mane añáre room ot gólibolla ejazot do. Please allow me to enter the room. Please allow me to enter the room. Mane añáre room ot gólibolla añáre ejazot do. Please allow me to enter the room. Mane room ot gólibolla añáre ki do, ejazot do. Aró añáre hoó sailé añáre hotá hoóbolla ejazot do na. Hotá hoóbolla ejazot do na. Buk gorí hotá hoito no de, no hois tui. Hotá hoóbolla ejazot do. Please allow me to say the words. Please allow me. Mane añáre ejazot do to say the word. Word tan hotá hoóbolla. Word mane hotá, galo mure no. Hotá hoóbolla ejazot do na. Añáre hotá hoito do na. Please allow me, mane añáre hotá hoito do. To say hoóbolla bóli the words. Hotá. Hotá hoóbolla añáre do, hotá ejazot do. Hotá hoito do. Kóimpu do, enkor do no. Acá gorí buzí faijjó. Hás gorí cúkuriya zará saiyó tará, hás gorí céc foijjonto saiyó tará, onora really appreciate. Assalamu alaikum warahmatullah. Thanks for watching. See you next video. Please just looking forward to another video. Okay, you will be get very soon another video.